Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza mata ibnu adama in qata'a amaluhu illa min thalathin, shadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin shalihin yad'u lah. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahirabbil alamin. Sesepuh sareng pinisepuh, para senior, wabil khusus sahibul bait, wargi-wargi, para uwa, mamang, teteh, rai-rai sadaya anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Yuk cuang awali pertemuan ieu supaya nyandak manfaat ku kalimat alhamdulillah. Abdi nyuhunkeun widi ka sadayana, ubil khusus ka sahibul bait, ka para sepuh, waktos 15 menit lah ngadugikeun semacam makalah. Engke bilih aya pengetanya jawab, saya dilanjutkan. Aya nu teu jelas urang bahas, kami aya nu teu kajawab cuang PR-keun. Sebagaimana anu kapungkur beberapa minggu kapungker, didugikeun ku pribados bahwa salah sawios hikmahna maca surah Yasin baik di dunia maupun akhirat, insya Allah ada membawa manfaat. Tah di antara manfaatna saur Kangjeng Nabi, suratu Yasin tamna'u atsya yaumal qiyamah. Orang yang rajin baca surah Yasin, insya Allah Allah akan hilangkan rasa haus waktu kiamat dongkat. Pasti haus, pasti. Sebab panas, mataharina cuman 2 meter. Ayeuna 1,5 juta kilometer wae, panasna luar biasa. Komo di Arafah mah panasna kadang-kadang lebih 50 derajat. Eta 1.500.000 kilometer. Percatan ukur sendiri silahkan. Insya Allah. Sok ngangge benang, ngelayang-layang. Bilih teu percantan sok. Pilarian benang, sabaraha benang, ngangge layang-layang teu kaluhur. Cari benang. Kan bisa ek nurutan orang Cina cenah. Orang Cina mah ek nyeun matahari tandingan ayeuna teh. Kumaha carana aing udah lalieur atuh. Ek nyeun matahari. Cek urang teh eng matahari mantong teh di Cina, di temilahan wae. Di Jakarta ge loba matahari mah. Diskon lagi. Diskonnya. Ayo diskon. Kemarin ngomong kangong kami orang Cina ek nyeun matahari sok di temilahan wae nyeun. Lamun lahana eueuh naruskeun ka Kang Udin. Seug nyeun matahari sabaraha hiji di temilahan. Mun hese-hese teuing. Eta mah nyeun matahari di Cina cenah di ditu duka kumaha kieu carana. Di mana tenaga panasna. Sulusan di nu beuleumna. Sok lalieur kitu lah jelema teh sok. Da ai hiji yang paling saya tak suka dari undang-undang Cina yang berlaku sekarang teh kieu. Ya, silakan dicari di YouTube, di Google. Di Cina mah yang undang-undang terbaru. Undang-undangnya itu adalah siapa yang manusia enggak produktif lagi segera buang. Jadi lamun jelema teu produktif ini untuk mengejar ambisi. Makanya betul kata guru kita, hidup mah ulah punya ambisi. Cita-cita boleh punya, tapi ambisi ulah. Sebab naon? Mun ambisi masuk menghalalkan segala cara.
Cina mah punya ambisi hayang nguasai ekonomi dunia. Makanya semua rumah tangga di Cina diharapkan mengeluarkan produktif. Naon wae nu aya dibikin supaya dijual. Yang banyak. Jualna tapi katembilahan, tasbih made in Cina, pecis made in Cina, mainan budak geus puguh eta mah. Nu teu aya made in Cina mah rokok. Nyawa. Rokok mah teu acan lebet ka urang dari Cina mah rokok teu tumbuh. Teu laku. Makana kalabur ka Indonesia. Nu boga modalna. So, saha nu gaduh rokok Cina? HM Sampurna lain Haji Muhammad Sampurna. Eta mah ditipu. Cenah nu boga lagi haji lain. Sok kareureuy pisan. HM Sampurna lain Haji Muhammad Sampurna lain. Duh ya Allah ya Karim. Aku tanya kan ngarokok nih. Punten. Salah ngarokok. Kan tanya heula ka majikan. Seneng ngerokok, seneng tengah rokok gitu. Senang dirokok. Beda. Ya abdi mah ningali kamari kami Suriwati. Kami Suriwatinya. Nah, ini Suriwati nih, Suriwati. Wa sadayana wa istri. Alhamdulillah tos kempel tiasa kempel khusus Suriwati madu masyaallah. Sing ieu lah sing marajeng lah ieu kegiatanana. Abdi hiji anu dugikeun teh ieu. Abdi maos dina majalah di Cina teh aya undang-undang mun manusia enggak produktif segera matikan atau enggak usah diurus. Termasuk orang tua yang enggak produktif kalau bisa cepat mati. Makanya di efek undang-undang tadi lamun jelema geus terproduktif di Cina walaupun orang tua disiksa oleh anaknya, disakiti, tetangga nolong, tetangganya di penjara. Iya orang tua umpamana. Abdi anak orang tua teh teu manfaat pisan, dicongtongkeun kurang. Aya tetangga nolong. Abdi teu suka dilaporkan ke pemerintah di penjara ieu. Ngabela orang tua. Tah kitu bahayana lamun punya ambisi. Kan di orang mah justru orang tua yang udah enggak wala kaya teh kan dipelihara. Justru disitulah kita Pahalanya. ambil berkah, ambil kehormatan, sampai air kaki emak tuh dicuci, diminum lah bahasa kasarnya kurang. Saking hormat ke orang tua. Tah, beda pisan adat di negeri tirai bambu jeung di urang. Oleh karena itu jamaah nu tadi ngaos Yasin, walaupun tadi nami disebati dia secara khusus, namanah mah dugikeun ka orang tua urang. Bilih tos pupus sing dugi ka alam kuburna, ami dalam kuburna caraang. Di alam kubur diampuni ku Allah, di alam kuburna di pasihan tempat raudatum min riyadil jannah. Alam kubur itu bagian daripada tergantung, kalau amalnya baik, kuburan itu bagaikan bagian dari surga. Dan juga boleh jadi di kuburan itu bagian daripada alam neraka, tergantung amalnya. Mata jalma soleh mah, nusur amal mah di alam kubur teh tenang. Tadi cek ustaz cenah moal peruyat da moal ka lamun urang tetangganya sebelah aya nu parasea, ka dieu pasti kadangu. Di alam kubur moal ngajan padempet, nu sabelah disiksa. Nu sabelah deui tidur. Siapa ribet pisan malaikat ka aing ngaganggu. Moal kitu. Dari alam kubur mah tulangna hungkul, ai rohna mah dibawa ke alam barzah. Makanya yuk cuang terjemahkeun naon maksud cek Kangjeng Nabi saha nu maca Yasin di akhirat bakal diberikan kehilangan rasa haus. Ieu maksudna teh. Maksudna hiji Yasin pami dibaca di aos insyaallah pasti dapat pahala satu. Nu kadua bukan semata-mata di aos tapi harus dipahami. Lamun geus nyaur Quran dipahami mah rada lieur. Jangankan
yang nggak pernah pesantren, yang pesantren puluhan tahun pun kadang-kadang bingung memahami satu ayat, kadang-kadang itu kumaha maksudna. Kadang-kadang Al-Quran malah untuk make ilmu tafsir teu paham sebab bahasa batur, ieu teh bahasa Allah. Bahasa Allah diturunkan di negeri Arab, kebetulan memang bahasanya Arab. Sama mau diturunkan di tembilahan bahaya. Kumaha salat lah. Bahasa panjang di Ustaz. Tapi najan diturunkan di Mekah oge, Abu Jahal teu dijamin bisa Quran. Abu Lahab malah di Quran ada namanya. Justru malah termasuk manusia yang dilaknat ku Allah. Orang tembilahan jauh ti Mekah ka dieu, tapi alhamdulillah wengi ieu tiasa maos Yasin. Coba jasa saha teh? Nabi Muhammad, ka para sahabat, ka para ulama, tapi ka urang. Lamun ulama siga urang teh bingung enak nu dibaca naon. Tah Al-Quran anu 6.000 ayat lebih teh ieu teh ibarat lampu penerang, ibarat buku petunjuk, ibarat buku lamun urang ke daerah teh supaya teu nyasar pakai peta. Ieu teh peta keur mencari kebahagiaan Quran. Yuk dangukeun we lah surah Yasin supaya engke pemahamanna bukan semata-mata kita dapat pahala tapi dapat ilmu. Umum nanya tos terang Yasin mah. Terang kan? Terang lah. Mun aya nu buku kieu eta Yasin nya. Terang lah. Keterlaluan kata Roma Irang sungguh terlalu mun ngaku umat Islam teu apal Yasin. Nah, tapi isinya surah Yasin ternyata luar biasa. Cang terjemahkan lah seayat-seayat 10 menit deh. Yasin ayat kahiji bunyinya Yasin, jangan Yasa, Yasin ya. Ayat 28 anu ayat Al-Quran diawali ku huruf hijaiyah, alif lam mim, ada yang satu huruf nun, ada yang qaf, ada ini teh ngandung makna, tapi maknana banyak pemahaman. Itu semua sami pemahaman tentang Mafatihus Suwar. Nah Yasin sebagian mufasir mengatakan eta teh panggilan Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ada nama surat Muhammad, ada nama Yasin, bahkan ada nama Toha. Nah antara Muhammad, Yasin, Toha teh satu nama. Makanya ada sholawat kan, sholatullah salamullah ala toha rasulillah, sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tah Yasin teh Nabi Muhammad. Makanya entong sembarangan ngomong Yasin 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 Yasin, jangan Yasin. Kalau Latinnya Yasin. Salah lamun Latin kan duaannya. Jadi ya asin salah. Salah eta teh udah diturutan. Jadi nulis mah ya sin. Yasin teh bagian dari nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuk sama-sama sholawat. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah, sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Hadirin wal hadirat sadaya wargi-wargi pribados anu ku pribados diperhormat, mudah-mudahan Allah merahmati kita semuanya. Ayat kedua berbunyi wal Qur'anil Hakim. Wal Qur'ani, Allah bersumpah. Makanya wal Qur'ani enggak wal Qur'anu. Kenapa wal Qur'ani? Wow, nawa kosam. Kosam tuh sumpah. Lamun huruf Arab keasupan sumpah sok dikasih kasrah. Wal Qur'ani, demi Al-Qur'an. Subhanallah. Coba di awalnya aja Allah udah bersumpah dengan Yasin. Makanya Yasin itu luar biasa. Jangan dianggap sepele. Jangan dilihat kertas begini ya, jangan.
apalagi melihat gambar calon bupatinya. Nggak usah, ya. Terjadilah, cuma ada headset terjadi mah. Menjadi orang gue jadi kabang kesra, jadi. Duh ya Allah ya Karim, lain nasib Bang Dokter. Subhanallah. Emut terdibawa umroh tahun 2012 nih ke beliau nih. Hadapan Ka'bah, Pak Ruhyat, saya berjanji kalau saya besok dilantik di bupati, kita naik haji ke sini. Pak Ruhyat jadi kabang kesra. Yang bener Pak saya bilang. Bener beliau nih, subhanallah, ingat ya Allah, subhanallah 8 tahun yang lalu, subhanallah panjang umur, sehat. Ya Allah, akhirnya naik hajinya malah bupati yang lain yang ngajak, ya Allah. Rezeki yang lain, rezekinya. Subhanallah, Karim, kumaha ada teman nasib. Ditolak-tolak dah ya Kangnya. Ya Allah, Allah bersumpah dengan Al-Quran. Nih, jangan dianggap sepele. Jadi kan maca Yasin teh kudu khusyuk. Ini kadang-kadang Yasin. Ada yang guru kan ngasih tahu 7 kali Yasinnya katanya. Di pondok kadang-kadang sambil Yasin. Ini panggilan Nabi Muhammad sembarangan. Wal Qur'ani, dan demi Al-Qur'an Al-Hakim, Qur'annya yang penuh dengan hikmah. Nah ini nih. Apa hikmah itu? Ratusan doktor mengkaji kalimat hikmah aja belum tergali. Laukanal bahru midada li kalimati rabbi. Andaikan lautan dipakai tinta untuk menulis kalimat Allah, dan ranting-ranting dijadikan sebagai penanya untuk menulis ilmu Allah, lana pidal bahru qabla angtang pada kalimat rabbi walau ji'na bimithli madada. Maka air semuanya akan kering belum selesai ilmu Allah tergali. Nih kalimat hakim aja, kata hakim satu kalimat dalam Al-Quran. Ratusan doktor dari Universitas Al-Azhar Kairo lulus cuman mengkaji kalimat hakim, belum terselami dalamnya ilmu Allah. Masya Allah. Makanya Allah bersumpah demi Al-Quran yang penuh dengan hikmah. Makanya Nabi Muhammad kan waktu mau hijrah baca ini sampai 9 ayat. Yasin wal Qur'anil Hakim sampai bahum la yubsirun. Diambil genggam tanahnya, dilemparkan kepada 11 pemuda Abu Jahal, lalu tanah tadi terbang dengan sendirinya hinggap di mata dan mata semua pemuda. Akhirnya tertidur. Ini sejarah asli dibaca oleh Nabi Muhammad, ternyata ngandung pahala. Kadang-kadang ada anak santri yang ngamalkan sampai ayat 9 dibaca, diwiridkan, dipuasakan. Supaya apa? Gampang nyolong ikan kiai kelihatan. Jurik sia. Kayak nyolong. Ilmu. Ayah, memang kadang-kadang santri kan nakal. Sia keur naon jang, keur ngamalkeun Yasin. Ambil naon, ambil teka tinggalin pun nyolong lauk. Kata ya Allah ya Karim, ayah ngomong. Subhanallah. Memang ada sejarahnya. Nabi Muhammad mau lewat dikepung 11 pemuda, dilemparin dengan tanah lempung. Baca dulu oleh Jibril sampai ayat 9, dilemparkan, memang betul-betul terbang tanah itu. Hingga langsung tertidur orang, bayang. Jadi orang ulah nyoba-nyoba. Coba puasa 40 hari baru lihat supaya aing lamun mawa kayu tapi ku polisi tetap tangkap. Ulah. Da ayeuna mah lain eta mukjizatna, lain eta. Itu mah hanya sekali, Rasul pun hanya sekali. Mukjizat itu umumnya zaman dulu cuma sekali. Nabi Muhammad meletakkan bulan di tangan kanan, sebelah tangan kanan, sebelah tangan kiri. Itu cuma sekali, nggak tiap waktu. Ini mah bulan rembulan lagi purnama dibelah. Kayak Nabi Musa, tokat jadi ular. Emang jadi mainan? Pemuda, tengok nih, gua punya tongkat hebat, tongkat ajaib. Dilemparin jadi ular. Enggak, cuma beberapa kali. Mukjizat itu cuma begitu. Nah, mukjizat yang abadi mah cuma Al-Quran. Ini sengaja oleh Allah dibagikan kepada umat Nabi Muhammad.
supaya Al-Qur'an ini sampai akhir zaman terus dibaca. Makanya kata Nabi, 1 huruf saja 10 kebaikan Allah kasih. Masya Allah ya Karim. Alhamdulillah ayat wakaf Quran perkata. Jadi sok dipahami. Alhamdulillah dibuka pengajian di masjid sampai tiap subuh dibaca seayat-ayat. Ya Allah. Memang kadang-kadang semakin dikaji semakin bingung. Itu kumaha maksudna. Nah, mun bingung teh kedah naros. Kamu hafal dan paham ilmu tafsir Quran. Ulah nanarjahkeun nyalira bahaya. Innaka laminal mursalin. Innaka sesungguhnya engkau Muhammad laminal mursalin. Engkau itu bagian daripada utusan Allah. Aya nu nganggap Nabi Muhammad teh bukan utusan Allah. Waktu beliau wafat, Umar tak percaya. Sempat ngangkat pedang. Saha nu ngabewarakeun Muhammad mati, akan kupenggal kalian. Penggal leher kalian. Ngamuk di Madinah, dicari siapa yang memberitakan Muhammad mati. Oh ya Allah ya Karim. Begitu baca ayat ini, begitu baca ayat tentang Nabi Muhammad itu adalah makan Muhammad abah dan berjadikum walakin Rasulullah. Muhammad itu bukan siapa-siapa, tapi utusan Allah, kata Abu Bakar, baru reda. Oh, innaka laminal mursalin. Nabi Muhammad itu laminal mursalin, bagian daripada utusan Allah. Utusan Allah tuh ke dunia ieu nu janten nabi aya 124.000 nabi. 124.000 nabi. Semuanya pameget. Enggak ada bebinian. Oh awewean. Wah kasihan. Ya, tapi ulah bangga aku nabi engke dipasihan bahwa surga di bawah telapak kaki bapak-bapak nggak dikasih. Nggak punya. Biarin aja. 124.000 nabi disaring lagi, 313 rasul disaring lagi, 25 rasul disaring lagi, 5 ulul azmi disaring lagi, 1 yang paling nyongcolong Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka disebut dengan Sayyidul Mursalin, penghulunya para rasul. Nih dalilnya jelas. Ini pujian dari Allah dari mulai ayat pertama, lalu ayat keduanya memuji dengan bersumpah dengan Al-Quran, dan ayat ketiganya Allah memberikan penegasan bahwa engkau tuh Muhammad adalah bagian daripada utusan Allah. Sampai ayat kelima lah. Ala sirotim mustaqim, ala di atas, sirotin mustaqim, sirotim mustaqim. Sirotin artinya jalan, hati-hati. Munsirotin artinya keyep. Dewa. Ada sirotin, monyong, bibirnya cuma monyong dengan nyengir aja. Kan monyong tuh kan manyun. Nah, manyun. Lukai di Pangdeglang manyun sami. Manyun. Kan monyong tuh biasanya ibu-ibu lamun kurang belanja contohnya. Kurang belanja sok monyong. Lain monyong nih tama baud di tama beda. Ima monyong bibir so. Nah, pentingnya ngaji tuh di sini. Sebab akang sadayana mun netepan ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kepada kami siratim mustaqim, jalan yang lurus. Pami sirotin cuman bedanya satu manyun, hiji nyengir. Cuman manyun jeung nyengir rungkul bedana. Sirotin jalan, sirotin keyep apu. Di Banjar mah keyep apu. Keyep tuh anu ya, kurang kepiting kan kepitingnya lain. Kepiting tuh ya. Kepiting lagi. Sok pelarian di kaus bahasa Arab.
Sirotun itu kepiting. Tah di tembilahna kepiting gede. Di talalian di pasar parit 11. Banyak. Teka pukur mah WR ini sebenarnya sok nangkepan katanya wa. WR teh. Di parit 11 teka pukur aya mun. Saurna di parit 11 teka pukur aya. Nah, ada eta mah lamun di ngagaleuh matana culak cileuk dia bisa. Jadi eta mah lain hirup di darat. Eta mah hirupna di cai ngan nyawana panjang. Sabab mawa cai. Mun dipoe pada paeh ieu. Teu hirup teu. Nu haram mah anu amfibi di darat hirup. Bisa hirup tuh bisa kawin, bisa molor, eta ngaranna hirup. Nah, lain hirup ucap kicep hungkul. Kan aya orai mah kan lamun di darat kawin jalan. Ngalembok bangkong jalan. Perem jalan. Orai tah. Bangkong ditereuy. Dikejar lari ke sungai, hirup. Tah eta mah amfibi, mata tong ngadaharan dan orai wayahna ulah. Biawaknya orai naon deui? Bangkong, buhaya. Tah buhaya mah kapungkur di penjara, aya nu dipelihara. Tahun 2011 kan badak gila bingung kamanakeun buhaya dipecit 3 orang ke orang penjara mah da ngeunah paluya teh asup ngeunah jelema aya nu 12 tahun teu pernah makan daging makan alhamdulillah setelah itu ada kurban di penjara alhamdulillah eta mah aya Kang orang Sunda duaan eta di penjara aduh si ente ti mana Kang rupanya tetanggi Kang Udin, ya Allah. Ngalap ilmu cenah di dieu cenah nyasar, aduh. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah sehat semuanya lah. Yuk. Ala sirotin. Sodnya kade wayahna ya ka urang Sunda, Wayahna lamun netepan kedah siroten. Idina sirotin. Jangan coba-coba bibirnya nyengir ke pinggir, harus manyun ke depan. Sirotin kayak orang bersiul. Bisa nggak bersiul sambil ininya nyengir? Nggak bisa. Ustaz hebatnya. Kalau nyengir nggak bisa. Bersiul tuh monyong wa teh. Itu janten wayahna nya kedah sirotin mustaqim. Ya Allah, hafalan. Siratim mustaqim. Jadi Nabi Muhammad itu udah jelas bahwa beliau datang ke alam dunia itu membawa dan menempuh jalan yang lurus. Tangzilal azizir rahim. Al-Quran teh tangzila diturunkan al-azizi kunu maha perkasa yaitu Allah ar-rahim tur maha penyayang. Sampai di dia masih Allah memuji Al-Quran. Allah memuji Nabi Muhammad. Nabi Muhammad yang membawanya, Al-Quran adalah bacaannya. Dua-duanya ku Allah diagungkan. Yasin, nama Nabi Muhammad, wal Qur'anil Hakim, Allah bersumpah dengan Al-Quran yang penuh kebijaksanaan. Lalu ayat ketiga, inna kalaminal mursalin, Allah memberikan penguatan, penekanan bahwa Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah. Ala sirati mustaqim, Nabi Muhammad dan Al-Quran itu berada di jalan yang lurus. Makanya orang kalau bertolak belakang dengan Al-Quran itu orang sesat. Tidak orang sesat kalau hidupnya bertolak belakang dengan Al-Quran dan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Tangzilal azizir rahim, harus yakin bahwa Al-Quran turun dari Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Kalau kita nggak meyakini lagi Al-Quran bukan dari Allah dan Nabi Muhammad bukan utusan Allah, berarti kita termasuk kelompok yang sesat. 5 ayat cukup pertemuan wangi ieu. Bila ada paterosan silakan. Nah, sambil ngopi Kang, mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Masih ngopi Rina. Masih enggak? Udah. Mangga sambil sok.